urakwiriye gushimwa. Hello bakunzi ba BTV Burundi, bakunzi b'ikiganiro Be Love Show, bakunzi banje nirakoze Ange Negrita. Tuba turi kumwe na DJ Rafa rimwe na rimwe yatafatiwe n'andi mabanga y'akazi. Ndabahaye ikaze mu kiganiro cha Be Love Show. Murabona no munsi ko turi ahantu hiyaguye, turi ku kibuga cyo kuri ETS. Rero twagenderanye umugwi uri nyuma yanje, nibaza aho muri ko murabubona. Urimwe abato, urimwe abakuze, ariko kandi bakora umurimo umwe w'Imana, umurimo wo guhimbaza Imana. Bakora amasakari, murabibona, kandi bariga. Turaza kumenya byinshi kubijanye no mugwi, kubera hamwe abana biga, harimo abagitonda ku ishuri. Bigenda gute mu gihe cy'ishuri? Umugwi wabo watanguye gute? Mbega usanzwe ukora ibiki? Byinshi muri ibyo turaza kubiganira. Muze kubana nanje rero mukanyisha singira ndabasanga aho bari kugira ngo tuganire ibintu bimeze neza. Nkuko nari mpejeje kubibabwira, nabwiye ko nagendeye umugwi usanzwe uhimbaza Imana. Nabwiye ko tugiye kuganira byinshi, ariko imbere yaho reka banze nganirize umurongozi wabo, mu nyuma turaza kuganiriza abasanzwe arongoye. Umeze neza? Ego ndashima cyane. Akazina ni Fiston Ndikumana. Tubasanze hano ku kibuga cya ETS, muri kumwe n'umugwi musanze w'umurongoye. Umugwi ni icyumviro cyawe byagenze gute kugira ngo ushobore kwegeranya aba bantu bose? Ni icyumviro twagize kuva kera tugitangura vocal trainings hano, kuva mu mwaka wa 2018 gushika no munsi. Rero turakora hamwe tugahimbaza Imana mu buryo bwacu, amajwi yacu meza. Kugira ukoranye nk'aba bantu byagenze gute? Mwatanguranye muri abantu bangahe? Twatanga turi abantu bake cyane. Twatanga turi abantu bagera kuri 25. 25. Igihe ndiko ndabaraba kuri Instagram narabonye umenga hahora haba harimo abana batoya. Bigenda gute kugira ngo abavyeyi bakwemere kuguha abana babo bakiri bato? Ego akenshi abo bana bazanye n'abavyeyi babo, bakabaheza bakabadushikishikiriza kuri ko babifuza iterambere ry'abana babo mu bijyanye no kumenya kuririmba mu majwi atandukanye. Ama ikiba gihari gusa niyo confiance batugirira. Ego kugira ukoranye abantu si ikintu coroshe, kandi banavyumva. Mwafatira kuki? Kandi hari abantu basengera mu madini atandukanye, mwafatira kuki? Kubera ko twese hamwe udashingiye ku madini turi umwe, twagizwe umwe na Kristo kubw'igikorwa yakoze ku musaraba. Umva nta mpamvu yo guhagarara ku madini cyangwa ibindi byose byo tuma bidutandukanye. Rero nimba twarashizwe hamwe, twashizwemo kugira ngo dutazire Imana yacu, tuyishire hejuru tutitaye amadini. Usibye ko mukorera hano ku kibuga, ahandi hano mukorera bigenda gute? Mbega murindira ama invitation kuja mu bikorane bitandukanye, bigenda gute? Dukorera hano gusa, ariko mu minsi iri imbere tuzoshobora kurondera ibindi bibanza dukoreramo kugira ngo bize birafacilita bamwe kubera ko hari abava mu Kinama, mu Ngagara, mu Kanyosha, ahantu hatandukanye. Rero aho imbere tuzoshobora kuraba ikibanza ki favorable kuri bose kugira ngo byorohe cyane gose. Biramaze gushika bakabatumira mu ma église, mu ma concert hatandukanye? Ego baradutumira akenshi. Mu bantu umuri ko murakorana harimo abanyeshuri? Ego barimwo. Mutangura amasaha ya kare cyane, mutangura isaha 12 z'agatondo. Bigenda gute mu gihe cy'ishuri? Urumva kubera ko akenshi abari weekend uba byoroshe kuri benshi, ni samedi ni biga bamwe. Iyo bishitse bamwe ugasanga barafatiriwe, niyo cha duheza tukagira hagati mu ndwi ku munsi wa mercredi ku mugoroba. No munsi kubera ko bari mu vacances, niyo mu twakoze muri aje masaha dukora samedi mu gatondo, ariko iyo ishuri ryatanguye cha dukora mu masaha ya 15h. Ego murumva ko ikaratuganirira ibitandukanye kubijanye n'uno mugwi n'umurongozi wabo, kandi n'umugwi novuga ngo wagutse. Ibindi bikorwa mutegekanya gukora nk'umugwi cyangwa musanzwe mukora byo bari nk'ibi? Murabona yuko akenshi abantu batuzi kuri ama video dufata mode selfie, tukaririmba duhimbaza Imana, kandi ni nacyo kintu tubona caje kituzamura ku buryo abantu bose batumenya. Ariko tuko turapanga mu minsi iri imbere kuzoshobora gukora les clip video zitari muri buryo ariko ziri mu buryo nyene
nk'ubwo abandi bakoreramwo kugira ngo tubashe kuavansa tuja imbere mu bikorwa dukora. Dukunda kubona muri ko muragira ama repetition mwigira ku ndirimbo z'abandi. Umugura ashobora kuba ufise indirimbo zawo. Ego urahari zirahari indirimbo zari nke zika kuri 5 ariko ntizirasohoka. Oya. Kubera iki zitarasohoka? Turindirigiye. Ya nibaza ko mu gihe nyine atari kinini cyane gose tuzoshobora kubitangura kugira ngo tushobore gutangura kuzisohora. Ni imigwi myinshi itandukanye itangura nk'uko kwanyu ikiga amajwi cyangwa amatravail ariko bikarangira bose batandukanye. Wewe ni igiki cyagushoboje kugira ngo cyangwa cyabashoboje kugira ngo mushobore kuba muri kumwe gushikiriza isaha? Nibaza yuko ari ni novuga yuko ari nk'umurongozi kujua role y'ubwizigirwa kubo baba basanzwe barongoye, ariko jewe novuga yuko nta buhinga bwinshi nakoresheje canke nkoresha, ahubwo nuko akenshi bino bikorwa dukora hano tubikora jisema mu kuri no mu mwemu, kuko iyo ibintu bigiye mu kuri no mu mwemu niho haza bwa bwizigirwa kwa guhimbaza Imana mu kuri no mu mwemu, bigatuma twese tuba umwe maze tukabana dutera tuja imbere. Ya tutitayeho kuri binabiriya bishaka kuza biba bifise intumbero yo kudushira hasi, ariko twe tukabandanya kuco tuba tugamije ari imbere ko dufise yerekwa iryo yerekwa ntitugomba kugiyica n'ibinabiriya. Ya mumaze imyaka hafi igera kuri 6 mukora, ariko urumva neza ko mutarasohora igikorwa. Nibaze ko n'ikibazo cy'uburyo gishobora kuba kihari cyangwa ikibazo cha management. Ego ico exactement novuga yuko kirimo, murabizi neza yuko iyo ataburyo buhari nta kintu nakimwe ushobora gukora, na cyane hano turi murabona yuko bisaba les promotions, bisaba ibintu byinshi cyane gose nka clip nk'ibiki, donc na ma finance. Rero iyo habonetse nk'aba manager bashobora ku managing umugwi urumva byoca byoroha cyane gose. Mu myaka 6 ibintu bikunda kubagora, bikunda kugaruka kenshi nk'umugwi n'ivyaha. Akenshi nuko murabona ko ari benshi cyane gose, harimo abana bakiri bato, hari abakuze. Rero akenshi biragora kujera les comportements zabo, harimo abantu usanga bafite comportements zitandukanye, bigasaba wowe nk'umurongozi kumenya ukuntu ubafata. Rero ikindi novuga nk'intama usanga tugira nuko akenshi usanga dukoranye bamwe ugasanga bafasha ama voyage baragiye, dufate nk'ubu yari umurongozi kanaka usanga aragiye, usanga habayeho faiblesse gatoya, ariko toujours nkuko nababwiye dufise yangiro yiyo turiko turaja, même si twoba turi batatu canke batandatu turazinza ko tuzoshika. Ego kugira ugire ikimvira nk'iki, hari gihe ushobora gusanga uri ufise église urongowemwo, ariko kandi n'uburongozi buratandukanye. Hari gihe uburongozi bushobora kuvuga ati ibintu murimwo ntavyo tuzi, nindabarongoye. Izo ntambamye ntizikunda kuba ko nk'umurongozi. Izo ntambamye zarabaye igihe kitari gito, aho usanga mbere bamwe hagati muri twebwe amashengero yabo baba bavamwo, usanga bariko babuza bivanye sinzi n'amadoctrine y'ama église yatandukanye. Rero nidufise kuca dukoresha inguvu, ariko turagerageza nyine korosha ibintu kugira ngo ibintu bigende neza. Rero nka jewe novuga yuko église iranshigikira cyane gose. Ego bikunda gushika gake aho uburongozi bushigikira iyindi migwi isanzwe ikorera ahandi hanze y'igihugu. Reka tubanze tukureke gato tubanze tuganiriza nabo musanzwe mukorana uwo murimo. Muri akazi sibadati nibatinye tuje kuganira n'umurongozi wabo, ariko kandi ndi kumwe n'inkumi nazo nyine ifoko batubwira bishasha by'umugwi, gituma bawukunze, gituma wawurimo, gituma wagumamwo byose. Ariko imbere yaho nabaririmbyi, imbere yuko tubwira akazina ndahera ni buryo ni buryo ndahera iburyo bwanje kugira ngo banganirize, ariko imbere yo kunganiriza ifoko bandirimbira nkumva amatwi yanje araryohewe. Ubu mu mutima wanje nuzuye amashimwe, njyambura uko mbivuga abijisha mu ndirimbo, ndirimba amashimwe yandemeye.
ndirimba amashimwe yandemeye mu mutima wanje nuzuye amashimwe ngambura uko mbivuga nkabicisha mu ndirimbo ndirimba amashimwe yandemeye ndirimba amashimwe yandemeye umeze neza ego meze neza ndakubona ego amatwi yagiye aryohewe merci akazina nini bon nitoshimira Imana Janine umugwi bakwakiriye ryari bon umugwi banyakiriye ndamaze nk'imyaka 2 ngaha imyaka 2 mu myaka 2 wiziki bon mu myaka 2 nahigiye ibintu bikomeye narashoboye kumetriza umuhamagaro wanje nasanze ari umugwi mwiza cyane umugwi udufasha gukuza impano zacu umugwi udufasha donc nasanze ari ahantu bashigikira impano y'umuntu bakadufasha kugira ukorere mu mpano uzi neza kandi ugashobora gushika ku muhamagaro wo kuririmba ukabikora neza bakadufasha gukuramo amakosa atandukanye turetse impano ukuntu waje umeze mu bijanye n'inyifato hari ico byaguhinduye ikintu wahevye wahora ukora cagutwara umwanya unye wahevye cyo bari cyahe ni igiki cyahindutse bo ikintu numva coba cyarahindutse iyo turi ngaha usibye ko tuba turi mu gikorwa c'Imana hariho n'igihe uburi kuratakaza umwanya mu bintu bitagira akamaro ariko ujya mwanya uburi ngaha hariho umwanya utagira akamaro uba wataye ariko uje ngaha ukaba uri kunguka ikintu gikomeye mu bijyanye n'imwemu cyangwa mu bijyanye n'iby'umubiri kuko ntabwo tuhakorera amatravaye gusa turahakorera siporo turanonora imitsi donc icyo cyose ni ikintu gishobora kugufasha ni ukuvuga ntitwunguka mu mwemu gusa ariko turunguka no mu buryo bw'umubiri ndagarose umeze neza ego nawe urashaka kutotiza akajwi basi akibaza ndagushimiye y'umugambi ufitiye ubugingo bwanje ndagushima Yesu kuzi nico ndiko ndavuga nawe washitse mu bijyanye jewe haraheze igihe kitari gito nshitse ngaha haraheze nk'imyaka 3 ariko kubera ko imvu z'ishuri twarigana samedi byarangora gushika hano kenshi twaranasubirayo lundi mercredi vendredi urumva yuko byarangora kuza urumva naboneka kenshi mu vacances bigaca bingora ego kuva ushitse gushika umaze kunguka iki maze kunguka ibintu byinshi cyane kubera ko nasanze ari umuryango d'abord biragoye uburyo ushobora kwakira donc uburyo banyakiriye nibyo bya mbere byanyakiriye umuntu atashobora kukwinuba abo muri kumwe hose bakabona yuko umuryango nakiriye ibintu byinshi cyane maze kumenya ibintu byinshi cyane amakosa mwamwe naho rankora ntagikora ubu byinshi gose ubu ushobora kuja mu bandi ukabigisha ego ubu nanje dafise ico noshobora gushikana imbere y'abantu nkavuga ati nk'abandi mbona yuko nk'ubukoze nk'ikosa ndashobora kumenya uko ukoze ikosa canke uririmbye nka dièse ndashobora kumenya ati arakoze ikosa ego kugira umuntu agorora ijwi neza kandi aririmbe neza hari ibintu bibujijwe gufungura hari ibintu dufate nk'ipiripiri ivyema cyangwa umuceri ivyo bintu byose nkusanga ujye umuceri we umuceri ndawurya kandi ndawukunda ega birasigamwo agatosi mu muhogo ndawurya kandi ndawukunda sinibaza no kwa muganga ko bawumbujije no weba gusa
mu gishingo nyene cyuko naba nawuriye nanjye nsangerageza nkakora gose kugira ngo tujya tuveyo nyene yego hari n'ibindi utegerezwa gufungura nk'umuntu akubwiye igira ibisi ugura imire igira ibisi ndarimire nisanzwe ko duca tuvanga n'ubuki urumva yuko bica biza bisa kandi kanoveye kubera ko nyene tushobora kubirya tinye kugwa kumenya kuririmba birarusha biravuna turabizi mugabo hari ibindi nyene usanga urengeje wibona he inyuma y'uyu mugwi nko mu myaka nk'itatu wibona he bisanzwe bivanye naho ngeze nkora bampaye imbono bampaye kubona kure uburyo nahora ndabamwe sibwo nkirabamwe kuko novuga yuko banyigishije kugira ico mbona imbere apana wa muntu akora abona ahanyene kurukuru no muzinga ariko nkakora ndaba n'imbere nkabona ati nkwiriye gukora cyane kugira ngo ushobore gushika hariya nshobore gushika aho nakayashitse nshobore kunaharenga yego wararangije ishuri ya ndaciga kibazo nagenda kubaza cyenda kireka kandi bazoye ko arafise ibisuko warakunda gusohoka igihe waza mu mugwi gusohoka nyene mugasangira n'abagenzi ego ubu uracasohoka ndasohoka kuwa gatanu buca uza kugira repetition oya ntabwo ari buri gihe bigira ikintu cyose n'umwanya wacu wasohotse ukaza kugira repetition umva haca havuka ibiki oya iyo bucanza kugira repetition urumva kubera nkasanzwe tuba tuzinduka ni igikorwa utegeza kwaza kwitegurira baze bigushikiye wasohotse umva oya kubera hari amaprespe tugenderako ngaha nukuvuga hariho impanuro baduha tuca tumenya ingene twitwara nk'ibyo gufungura canke mu kunwa ucumenya ingene uvyitwaramo ego murakoze cyane reka mbandaye n'imisore kandi mukanya isasi hanyuma baraza kuturirimbira bose mvanye n'inkumi ubu naho ngiye mu misore reka mbere kuri umuntu muremure anduta hanyuma turabadanya n'uyu umeze neza n'amahoro menshi akazina nitwa Fils Anelka akazina keza twagiye ubanza tugiye twahejeje kumva amajwi y'abakobwa ubu naho turashaka y'umuhungu. You change everything and you make the way there is no way. Ntibiheze? Iraheze indirimbo. Urambivye amasegonde 15 uvuga basi 30 secondes. Wanyujujishimwe Huma umunezero ushizwe hejuru Yego bija kumeze neza. Yego meze neza ndashima. Kuririmba bivutse iki kuri wewe? Kuririmba kuri jewe n'ingabire fise nakuze nkunda kuririmba nigiye narakizwa nakunda abaririmbyi bari profane. Kijijwe ryari? Nakijijwe ya 2017. Wakunda umurimbyi uyuhe muri profane? Muri nakunda yi Alicia Keys. Nta murundi wakunda? Abarundi narabakunda. Jewe bisese ndiko ndabaza abantu bamama example y'abaririmbyi bo hanze. Ego nivyo barinspira mugabo abarundi bukomo. Abarundi yanspira gose yari Kidumu. Yari Kidumu no umugabo byaravuye. Yari Kidumu. Opava yari Kidumu. Gusa nundi ndacakunda indirimbo ziwe akunda ibintu yaririmba byari ibintu byubaka. Kujwi. Ego ari ibintu yaririmba n'amateknike ashiramwo. Nukuntu yarazi kuvuza instrument yarangyohera gose. Usanzwe uvuza ibicurarangisha? Bo ndiko ndacari ndiga sindariza kwiga guitar acoustic. Acoustic. Watubwiye ko ari impano. Iyo mpano washoboye kwigaragaza gute muri uno mugwi? Uno mugwi nkigishika ngaho kwanza ariyo vyinshi nabigamenye concernant voix de gorge, voix de poitrine, voix de ventre, ivyo byose navyo narinzi ama technique vocale, ama listen runs, ama suspend, ivyo byose navyo narinzi. Rero igihe nashika muri uno mugwi nashoboye gutera imbere mu by'indirimbo. Iyo abarongozi bariko barigisha abantu bakabona bariko barabitora
hari igihe usanga bakaze barabishika ugasanga umurongo azagukari abaririmbyi barafise ukuntu bashavura cyane bashavura biri hagufi biramaze gushikira umurongo azavuga ati iki urimbye dièse ukumva birakubabaje boje umurongozi wanje novuga mu bye no kuririmba novuga ko ari Fiston Smith wenyene ko kuri church sindirimba kuri church muri caractère ziwe ibintu byo gukara wapi n'umuntu yihangana kandi umuntu cyangwa urigisha kwigisha yorabishika nyene akagira akameza umwanya nkigisha ikintu kimaze gukungura kuvushika muri uno mugwi haba mu buryo bw'impemu cyangwa mu mubiri ni cyane mu buryo bw'impemu cyangwa mu mubiri cambe muri kino kibanza nasanzwe ubumwe budasanzwe nasanzwe urukundo nuko novuga kandi yamadwimiriza igihe cyose ngo kugira ngo ube umuririmbyi akwiye yego kugira soft kugira soft no kugira tempo kandi no kugira ubumwe n'Imana no kugira ubusabane n'Imana yama bitubwira igihe cyose tukubitemo sa kuciyogira ubwo no akaririmba ntabwo banigerageje munani mutanani sinananiko twagenda akaririmba nakaririmba okay umutima wanje wuzuye amashimwe nzambura uko mbivuga nkabicisha mu ndirimbo ndirimba amashimwe wandemeye umeze neza meze neza kati Jonas umugwi umaze kukumarira so gatoya ati gatoya nango mankubaze witwa gute genda gira presentation ntiwanyumvise nitwa Irakoze Ange Negrita ukorera ivyandiko sizaho ni ivyandiko mbona ngasi ndahabona BTV ikorera ureka kumbaza ko nije naje kubaza no munsi ariko kubazanya ni vyiza ntacu natakubaza behind camera okay twagiye nakubaje nti umugwi umaze kukumaririza umugwi ni ikintu kinini cyane nkuko benshi babivuze twe turi umuryango kuba mu muryango urumva n'ikindi kintu kinini cyane yego n'umuryango usibye kuririmba ikindi kintu wabonye muri no muryango ni giki ikindi kintu icambere ni umuryango ikindi kintu ni indero nziza kutwigisha ijambo ry'Imana kutwigisha yuko kutwibutsa yuko twahora dusenga ibihe byose mu byo tuba turimo byose hashimaze kunguka mu bijyanye no kuririmba cyane gose igiki icambere n'umunezero ca kabiri no kumenyana n'abandi tutari tuzinanye ca kabiri n'ingeso nziza n'indero nziza muhira wifuza kuzo gushitse he ubifashijwe n'uno mugwi mu myaka ingahe wifuza wibona he jewe nibona kure gusa singomba gushika aho ngomba je gushika ngomba gushika Imana ingomba ndagushimira Yesu ringishu kandi ndakwizeye mimbagwa no kuba mu bwiza bwawe Yesu ringishu kandi ndakwizeye mimbagwa no kuba mu bwiza bwawe Yesu ringishu kandi ndakwizeye mimbagwa no kuba mu bwiza bwawe kandi ndakwizeye mimbagwa no kuba mu bwiza
ubufasha bwawe. Sha nanje shira mu wanje wapi. Umeze neza. Yego cyane. Akazina. Nitwa Claire Irakoze. Uno musi ku munsi wa gatatu ni mu gatondo muri mu buruhuko nizere ko wiga. Medije imaniti umwaka. Uzontumira kuri diploma. Yego. Zaturirimbira. Yego. Arahejeje ni nawo mwanya mwiza wo gukora amatravail kugira ngo abashashikikure uciga byari bimeze gute hamwe n'umugwi warabifatanya bikagenda gute. Ciga naragerageza nyene akaryo ndose nkabyazamo umusaruro. Habaye konje nari yaranja nkaza nyene nkiyaranja nubwo batabaje nkaza nkarondera uwumfasha umwe muri aba tugafashanya bafise umwanya hama samedi nkaza nkakorana n'abandi canke après midi nkaza nkakora mu bandi. Yego. Muhira ntibagukariye ati wewe wishinga kuja muri biriya bintu ntuyiga byari bimeze gute. Muhira nyene urumva nyene batege kubaguma babona ugenda gatatu mu ndwi ni kenshi babona ugumugenda bisaba ko nyene ubiyumvisha. Narababwiye ati bizomfasha n'umuririmbyi ntegerezwa gukora kugira ngo ijwi rigere ahandi hantu singume hahandi nyene. Usanzwe ufise ubundi burongozi ahantu usanzwe usengera aho babifashe gute. Ahandi hantu usanzwe usengera kubera ko ndi umuririmbyi aha anye gukora nyine urumva baragushigikira kubera ko bashaka nyine ko dutera imbere kugira ngo nabo nyine baradukenera bakadukoresha nyine urumva wumva ko ushoboye nabo nyine baranezerwa ntibashobora kukwankira. Umeze neza. Yego. Akazina. Prime umeze neza. Yego ndashima. Usanzwe wiga cyangwa urakora. Mejeje imanite umwaka ndahejeje. Ahejeje. Muri uyu mwanya hari abadire bamwe bariko barakwega gatabi. Wowe niki cyatumye dagakwega. Donc gitatumye nagakwega bwa mbere na mbere novuga yuko je nakuze nsenga kije nkijijwe donc sinigize ndo umwanya wo kuja muri ivyo. Kana nakuze ndo umwana usanga kenshi bakarira muhira adati. Kubagana. Oya se akubagana. Oya. No gukarira gute utakubagana. Donc usanga ari baba usanga baguma mu rupangu. Gace bituma bijya byose utanavyumvira. Baguma mu rupangu. Hanyuma umenya gute kuririmba kandi uguma mu rupangu. Donc je nakuze nsanga abavyi banje baririmba ndagishanye nkora ndabikunda rero. Umuririmbyi wakunda wa profane cyangwa wakunda wa gospel. Nakunda wa gospel. Inde. Apollinaire. Turimbira akaririmbo kamwe kapo. Negere inebe yawe zanyibimasi vy'amashimwe ngoririmbira indirimbo z'amashimwe n'icyubahiro niwe ubereye gushimwa. Negere inebe yawe zanyibimasi vy'amashimwe nguririmbira indirimbo z'amashimwe n'icyubahiro niwe ubereye gushimwa. We waremye isi n'ijuru niwakira icyubahiro we muhanyi w'ubugingo uri indirimbo yanjye mu mababa yawe niyo nshaka kwibera mu bihe nzobaho z'amasima wewe. Umaze imyaka ingahe mu mugwi? Imyaka ishika kuri 4. Ni kubera iki wumva woguma mutova? Cyo tumana ugumamo cyane. Icyambere nuko nasanze bafise urukundo kandi barashigikira umuntu wese kucumbira afise kandi kiretse n'icyo ikirushirizeho barandufasha cyane gose. Mu mugwi nk'uyo hari gusanga muramukanya mugenderanira birakunda kubaho muno no. Biraba cyane gose nenitse bituma binyakuraje kugumamo. Na Omega, oh, turaguhimbaza ukwiriye
Oh, uri Alpha na Omega. Oh, Yesu. Oh, Yatre kandi. Uri Alpha na Omega. Oh, Alpha and Omega. You are Alpha. You are Alpha and Omega. And Omega. We praise you, Lord. We worship. Yeah. You are. One more time. One more time. You are Alpha. You are Alpha. Oh. Yes, come on. Hey, we give you all the glory. Yeah. Yes. Praise the Lord. Whoa. Yes, we give you all the glory. Praise the Lord. Yeah, yeah. Yeah, we give you all the glory. Oh, yeah. Whoa. Yes. To go higher. To yeah, to go higher. Oh, yeah. Oh, ukwiriye gushimwa. Wow. Oh. Uwo mugabo nanje ndamwemera. Umugabo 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 nanje ndamwemera. Yesu ndamwemera. Umugabo nanje ndamwemera. Sala. Yabikoze gute? Oya reka ndashaje. Niki ngo ndabona nabyo nzi n'ukuri. Ndayitsibagiye zose. Iya. Ntatsibagiye wangu nashaje. Kuko aho oya reka tange ikiganiro. Reka tange ikiganiro. Baba ndinagira mbaze bari shaka babiri banyuma kugira ngo turangize ikiganiro.
turirimbe abo bosima kuko aho ugendera ijuru niho Kwa ubaye harubusima kukaugendera ishuru niho riri nimore kukwa ubaye harubusima kuko ugendera ijuru kuko ubaye harubusima kuko ugendera icyo cyuru umwami we nimore twagiye ameze neza ndashima vrema akazina nitwa Mugisha Beni gusubo bivanye n'ikintu nkeneye kuba muri my future I need to be BM worshiper. Yeah, lizina baritoye. Ubitora kare burya igitigorwa kiri gito. BM worship. Ushaka gusona indirimbo wewe? Yego vema. Nkamaze kwandika. Mfise indirimbo zishika 200. Yes. Zanditse? Yego. Ayo wazandike? Melody baritoye? Yego. Turimbere kamwe. Imwe ni Shimwa Mwami ukwiriye gushimwa kubwawe nahindutse musha naruwo gupfa rubi urandokora kubwawe nahindutse musha. Kugira urinde wiyumvira ati je nkeneye kuba umuririmbyi nkeneye gushika ngaha izo ntege bazikuye n'abarimwo arigiye bavuga ati natwe tubirimo biraturusha mu bisanzwe twebwe nakuriye muri Pentecote kandi abavyeyi banje bose n'aba Pentecote mere mama wanje n'umuntu azi kuririmba ku rugero rwo hejuru nikuvuga twese oyanga mu kinama kuri Pentecote mu kinama twese rero twakurikiye impano ya mama twese muhira n'abana bakiri bato twese turabaririnze nako nza Pentecote bataja mu migwi nk'iyo byagufatiye bivana nico we wizera na ukeneye gushikana vizu ufise burya ufise vizu yo gushika kuri amahanga yose yakumenye yamenye ijambo ry'Imana ubutumwa buvuye muri wewe ugomba utange nuco ugomba uririmbire gusa muri eglise uje kuri stage gusa kuri eglise uririmbe burya ucutegura n'ukuntu utera imbere ushikana ubutumwa bwawe imbere bivanye n'Imana Imana yaguhaye kuko ni woguma muri eglise honyene kuko ari abantu hanze hiyo bakeneye kumva impano yiwawe ijwi ryawe amajambo ukoresha mu ndirimbo kugira yakize benshi. Saturimba muri Pentecote. Yego. None ufite ubwa ko umunsi umwe zo guhagarika. Mu bisanzwe izo umuntu arabigendana kuko nawuze umunsi n'isaha ivyo birashoboka. Muri Pentecote ni ibintu by'igisirimba ariko reka tuve muri Pentecote sivyo? Umeze neza. Yego ndashima. Ndakubona. Niho nzi. Umaze imyaka ingahe muri no mugwi? Imyaka ishika kuri 3. 3? Umaze ko waje uziki? Cendazi. Waje uziki? Naje nzi dukenya gusa atari twinshi. Wasanze wita ibintu byo kuririmba ukavuga ati kanitaho tunwa turi. Yego. Nde yakuzaye? Nije nizanye. Bakwakiriye. Banyakiriye neza.
ni kenshi cyane cyangwa ni kinini ni kinini cyane ni urukundo barashwana bimeze gute oya nta byo gushwana biri muri uwo mugwi ibintu byose biri fresh cyane uvuze ko ushaka gusohora indirimbo uri wenyine sivyo bizogukundira bivanye n'idini kubera naje ndabizi ko narihozemo kuko mu bisanzwe twebwe ari umwarimu yaje kumbwira nkeneye gushika kuri iyo ntumbero nihagera yuko nsohora izo ndirimbo nzoce negera umukozi w'Imana ndabibabwire babimenye kugira nabo nyene nimba arico banshigikira bakinshigikiremo. Tubashimire cyane nibaza ko umwanya w'ikiganiro uriko urahera kumwe n'umurongozi wa GPF ariko kandi GPF ku bantu badashobora kugisobanukirwa ku bantu badashobora kucumva ni giki umajambo yose ni ryungane riri mu Cyongereza Joyful Praise Family ya mu Kirundi ni navuga yuko ari umuryango w'abantu bahimbaza mu munezero akaja mu kanyuma ushobora kubwira abari baradukurikirana abakunzi banyu bakunzi ibiganiro birashobora kunzi bimbonesha kuri BTV Burundi nakaye kugira ngo dushobore kurangiza ikiganiro cyacu ndazi buri muntu wese ariko arankurikirana kuri no mwanya afise ubutunzi kanaka Imana yashyize muri we na cyane cyane yari yongabire buri muntu wese hari ingabire Imana yamuhaye rero umuntu wese ariko aranyumviriza ariko aratwumviriza kuri no mwanya no mutekera akantu ko kuvuga yuko akwiriye guhaguruka ahantu ari agashininga akakaka mu ngabire Imana yamuhaye atsinda ubwoba kubera ko ubwoba buzotuma udashika kuri kiya kintu wifuza ahubwo buzotuma uguma aho uri ahubwo n'abantu bamenye n'icyuri ngo bashobore kugufasha mu gutera imbere kwawe mu ngabire yawe zaniza ko abantu bako badukurikirana mwaryohewe mwaguwe neza n'ikiganiro cyacu cy'uno munsi ndabashimire cyane ndabashimire reka nshimire no mugwi cyane ko mwashoboye kuduha akaryo kugira ngo dushobore gushika hano mwakoze namwe cyane gose kuza mukatuganiriza murabona ko mwabaremye umunezero yabanezerewe kandi bahimbawe cyane ego ndabashimira abakunzi ba BTV Burundi nizeye ko tuzosubira kubonana vuba cyane turi kumwe na DJ Rafa kugira ngo dushobore kubaha umunezero hamwe n'abandi batumire ndabasaba kubandanya gukurikirana ibiganiro bya BTV Burundi mugira ko muba mwubahwe naho ubutaha